hapus aja yang sebelumnya. Gimana? Udah minum detoxnya, Ya. Pak Ivan? Jadi setelah minum detox, yang pasti pencernaan saya lebih baik dalam arti bahwa sebelumnya saya punya masalah pencernaan nih. Masalah pencernaannya adalah saya gampang banget ke belakang, sehari bisa lebih dari 1 kali lah, 2-3 kali. Nah apalagi kandung empedu saya kan udah diambil karena batu empedu, udah nggak ada kandung empedu. Jadi kalau makan makanan yang lemak tinggi itu jadi lebih gampang lagi nih, lebih bisa diare malah ya. Karena apa tuh? Karena kantong empedu diambil berarti kan fungsi kantong empedunya udah nggak ada ya? udah nggak ada. Sehingga lemak tuh nggak ada yang mengemosi, jadi kalau masuk lemak badan akan maksa untuk keluarin lagi. Oh gitu ya. Nah setelah saya minum detox ini setelah kurang lebih 2 minggu sampai hari ke-20 lah, memang benar waktu minum itu berasa dikuras, tapi bukan diare ya. Saya minum sebelum tidur pagi, otomatis saya BAB tapi tanpa tekanan, dalam arti lancar banget gitu. Yes. Setelah 2 minggu sampai hari ke-20 itu jadi rutin. Dan rutin dalam arti saya nggak BAB di luar jam-jam itu. Jadi ketakutan untuk takut makan karena sebenarnya itu WC atau gimana malah jadi hilang. Yes. Menurut saya pencernaan saya sekarang jadi lebih efektif lah. Bagus ya. Oke. Walaupun empedunya udah nggak ada ya. Posisi saya udah nggak punya kantong empedu. Sip. Oke, sehat terus Pak Ivan. Sip, terima kasih.